Good morning, students. In the previous lecture, we have discussed about the zeros of trigonometric functions. Ultimately, જે zeros of trigonometric functions હતો ને એ one kind of trigonometric equations પણ બોલાય. જેમ કે sin theta equals to 0 તો એક ઇક્વેશન થયું where variable is your theta અને તમે વેરિયેબલ ની વેલ્યુ ઓબ્ટેન કરો એને કહેવાય એ ઇક્વેશન નું સોલ્યુશન ફાઇન્ડ આઉટ કર્યું. જેમ કે ક્વોડ્રેટિક ઇક્વેશન્સ ચેપ્ટર 5 માં સ્ટડી કર્યું છે. ક્વોડ્રેટિક ઇક્વેશન ax² + bx + c = 0. એમાં વેરિયેબલ છે x, બાકી બધું કોન્સ્ટન્ટ છે. વેરિયેબલ છે x, તો x ની વેલ્યુઝ નો સેટ કાં તો વેલ્યુઝ ઓફ x તમે ફાઇન્ડ આઉટ કર્યું. મતલબ જે વેલ્યુઝ માટે તમારા ઇક્વેશન ની લેફ્ટ હેન્ડ સાઈડ ઇક્વલ્સ ટુ રાઈટ હેન્ડ સાઈડ થાય એ બધી જ વેલ્યુઝ તમે ફાઇન્ડ આઉટ કરો એને કહેવાય સોલ્યુશન ઓફ ધેટ ઇક્વેશન. તો એ જ રીતે yesterday આપણે zeros of sin ફંક્શન જોયું તો sin θ = 0 when θ = n pi n belongs to z મતલબ કે થીટા તમે ફાઇન્ડ આઉટ કર્યો, વેરિયેબલ થીટા ફાઇન્ડ આઉટ કર્યો, મતલબ એ ટ્રિગ્નોમેટ્રિક ઇક્વેશન ની વેલ્યુ ઓબ્ટેન કરી. ફરી એકવાર એ મારા zeros ની જરૂર અહીં પડવાની છે એટલે હું અહીં લખી રાખું છું કે when sin theta equals to 0 when sin theta equals to 0 then theta equals to n pi n belongs to z theta equals to n pi n belongs to z and cos theta equals to 0 ચલો આ ઇક્વેશન હોય તો theta એટલે કે વેરિયેબલ ની વેલ્યુ નો સાઇન આઉટસાઇડ 2n + 1 pi by 2 n belongs to z +1 ની જગ્યાએ -1 પણ લઈ શકાય એટલે 2n + 1 or -1 pi by 2 n belongs to z. એ જ રીતે tan અને cot નો યાદ રાખવાની જરૂર નથી. ક્લિયર છે કે tan એટલે કે sin નો જે હશે એ અને cot એનો મતલબ જે cos નો હશે એ છે. આ બે વસ્તુ તમે યાદ રાખો એટલે બધું થઈ ગયું તમારું કામ. sec માટે કોઈ વેલ્યુ નથી પોસિબલ, cosec માટે પણ પોસિબલ નથી. સારું, હવે ટ્રિગ્નોમેટ્રિક ઇક્વેશન્સ ની વાત કરીએ. એવું જરૂરી નથી કે દર વખતે sin θ સિમ્પલ ફોર્મમાં જ હોય. sin θ = 0 સિમ્પલ ફોર્મમાં જ ઇક્વેશન હોય, બીજી કોઈ રીતે પણ હોઈ શકે છે. તો એવા ઇક્વેશન્સ ની આપણે વાત કરીએ તો થોડા એક્સ્ટ્રા સમ્સ આપણે આજે જોઈશું. extra sums કલા જોઈ લઈએ તો some extra sums related to this topic આ ટોપિક ને રિલેટેડ થોડા એક્સ્ટ્રા સમ્સ આપણે ડિસ્કસ કરીએ છીએ. ચલો the first one sin 2x = 0 તમને આપ્યું છે sin 2x = 0. this is your trigonometric equation. reason trigonometric function યુઝ થયું છે, એમાં વેરિયેબલ x છે એટલે આ ઇક્વેશન ને કહેવાય trigonometric equations. equations નો મતલબ લેફ્ટ હેન્ડ સાઈડ ઇક્વલ્સ ટુ રાઈટ હેન્ડ સાઈડ, બેવ સાઈડ વેરિયેબલ, અધરવાઇઝ એક સાઈડ વેરિયેબલ ને એક સાઈડ કોન્સ્ટન્ટ. ક્લિયર? આનો મતલબ થાય ઇક્વેશન. તો આ trigonometric equations છે અને એમાંથી તમારો વેરિયેબલ છે x અને તમારે સેટ ઓફ વેલ્યુઝ ઓફ x ફાઇન્ડ આઉટ કરવાની. that means the solution of that trigonometric equation can be obtained by calculating the values of your variable ની વેલ્યુ આપણે ફાઇન્ડ આઉટ કરવી છે. ચલો તો તમને એ તો ક્લિયર છે. sin θ = 0 then we can write theta equals to n pi n belongs to z. તો અહીંયા theta ની જગ્યાએ 2x છે તો ये therefore we can write 2x equals to n pi n belongs to z. ત્યાં theta છે તો theta ની જગ્યાએ 2x છે. 2x equals to n pi n belongs to z. આપણે કોની વેલ્યુ ફાઇન્ડ આઉટ કરવાની હોય? વેરિયેબલ ની. મતલબ we have to find the set of values of x. We have to find set of values of x. Therefore make the subject x equals to n pi divided by 2 n belongs to z. This is your final answer and this is your solution of value x. આ સોલ્યુશન કયો? આ નહીં. ક્લિયર? તમારે x ની વેલ્યુ ઓબ્ટેન કરવાની હોય તો x ની વેલ્યુ ઓબ્ટેન થઈ. એ જ રીતે
સેકન્ડ ક્વેશ્ચન જોઈએ સેમ એઝ સેકન્ડ ક્વેશ્ચન cos 2x equals to 0 cos 2x equals to 0 so cos 2x equals to 0 let us compare this cos theta equals to 0 then we can write theta equals to theta जगह 2x equals to 2n plus 1 pi by 2 2n plus 1 pi by 2 n belongs to z 2n plus 1 pi by 2 n belongs to z આ થઈ ગયું તમારો ફાઇનલ સોલ્યુશન ના ફાઇનલ સોલ્યુશન હજુ બાકી ફાઇનલ સોલ્યુશન मतलब સેટ ઓફ વેલ્યુઝ ઓફ x not 2x તો તમારે બે સાઈડ ને સાનાથી ડિવાઈડ કરવી પડશે 2 થી ડિવાઈડ કરશો એટલે આ થઈ જશે 2n plus 1 pi by 4 n belongs to z this is your answer of x તમારા વેરીએબલ ની વેલ્યુઝ આ તમારા ટ્રિગ્નોમેટ્રિક ઇક્વેશન નું સોલ્યુશન અને આને સોલ્યુશન સેટ માં લખવું હોય સપોઝ તમારે આને સોલ્યુશન સેટ માં લખવું હોય તો આ રીતે લખાય સોલ્યુશન સેટ equals to x such that x is equals to n pi by 2 n belongs to z same here solution set equals to set of values of x such that x is equals to 2n plus 1 pi by 4 n belongs to z clear આ થઈ ગયું તમારું સોલ્યુશન સેટ ક્લિયર હજુ બીજા ક્વેશ્ચન્સ જોઈ લઈએ પ્રેક્ટિસ થઈ ગઈ તમારી બુકમાં આવા ક્વેશ્ચન્સ આપ્યા નથી થોડા હાઈ લેવલ ના આપ્યા છે એ આપણે નેક્સ્ટ વિડિયોઝમાં જોઈ લઈશું બુકના બાકી અત્યારે હાલ યાદ રાખો એમસીક્યુ પૂછાઈ શકે છે એમસીક્યુ આને રિલેટેડ બહુ બધા બની શકે છે થર્ડ જોઈએ થર્ડ છે 10 2x equals to 0 મેં તો લખ્યું જ નહીં સર 10 નું એટલે sin નું યાદ હોય ને તો એ જ થાય sin 2x equals to 0 એ જ થવાનું છે मतलब sin theta equals to 0 હોય તો theta equals to n pi લખાય તો tan theta equals to 0 then theta equals to n pi n belongs to z અને theta ની જગ્યાએ શું છે 2x equals to n pi n belongs to z therefore we are getting x is equals to n pi by 2 n belongs to z યાદ રાખજો x ને સબ્જેક્ટ બનાવવાનું ભૂલતા નહીં you have to find the set of values of x not 2x 2x નું નહીં જોઈએ આપણે ક્લિયર અને એનું સોલ્યુશન સેટ રાઇટ ડાઉન કરવો હોય તો the solution set can be written as x such that x is equals to n pi divided by 2 n belongs to z n pi divided by 2 n belongs to z હવે થોડું હાઈ લેવલ પર જઈએ થોડું હાઈ લેવલ પર ચલો ચેક ક્વેશ્ચન બદલીએ sin 2x minus 1 equals to 0 sin 2x minus 1 equals to 0 આખો એંગલ મળશે થીટા ની જગ્યાએ એંગલ શું છે here the angle 2x minus 1 is at value of theta theta ની જગ્યાએ છે તો theta ની જગ્યાએ આપણે આ લખીશું that means 2x minus 1 equals to theta equals to n pi so here 2x minus 1 equals to n pi n belongs to z now you have to find the value of x x ને સબ્જેક્ટ બનાવવા માટે you have to make the subject x first we have to take -1 on the right hand side first પહેલા આને લઈ જવું પડશે therefore we are getting 2x is equals to n pi plus 1 n belongs to z n pi plus 1 n belongs to z now divide by 2 n pi plus 1 divide by 2 n belongs to z this is your final answer set of values of x okay and in a solution set માં લખવું હોય તો then we can write the solution set equals to x such that
x is equals to n pi plus 1 divided by 2 n belongs to z બ્રેકેટ નહીં કરો તો એ ખબર પડી જાય એવું છે એટલે ચિંતા કરવાની જરૂર n pi plus 1 whole divided by 2 n belongs to z bracket close curly bracket close. Next fifth one થોડોક ચેન્જ કરીએ cos 2x plus 3 equals to 0 cos 2x plus 3 equals to 0 અને હવે જોઈ લો કે cos theta equals to 0 when your theta equals to 2n plus 1 pi by 2 n belongs to z theta ની જગ્યાએ આખો એંગલ છે 2x plus 3 equals to 2n plus 1 pi by 2 n belongs to z અને હવે તમારે x ને સબ્જેક્ટ બનાવવાનો છે x ને સબ્જેક્ટ પણ બનાવી દઈએ બહુ ઈઝી છે બહુ દિમાગ ના લગાવતા ખાલી આ બંને ઇક્વેશન્સ પર જ બધું કામ ચાલી રહ્યું છે ક્લિયર ચલો x ના સબ્જેક્ટ બનાવી દો that means you are getting 2x equals to 2x is equals to 3 ને right hand side લઈ લો you are getting 2n plus 1 pi by 2 minus 3 n belongs to z સબ LCM લઈને કામ કરવું હોય તો પણ થાય આપણે નથી તો ક્લિયર અને હવે x ને સબ્જેક્ટ બનાવો therefore you are getting x is equals to 2n plus 1 pi by 4 minus 3 by 2 equals n belongs to z separate divide 2 થી કર્યા બંને n belongs to z અને તમારે આનો સોલ્યુશન સેટ લખવો હોય you can write the solution set x such that x is equals to 2n plus 1 pi by 4 minus 3 by 2 n belongs to z n belongs to z this is your final answer. Next question sixth one cos 2x change it 3x plus 1 equals to 0 cos 3x plus 1 equals to 0 same logic here cos theta equals to 0 then we can write theta equals to 2n plus 1 pi by 2 n belongs to z theta ની જગ્યાએ 3x plus 1 equals to 2n plus 1 pi by 2 n belongs to z simplify this thing we are getting 3x is equals to 2n plus 1 pi by 2 minus 1 n belongs to z and divide by 3 we are getting x is equals to 2n plus 1 pi by 6 minus 1 by 3 n belongs to z solution set તમે જાતે લખી દેજો હું લખતો નથી 7 જોઈએ cot 3x equals to 0 તમને યાદ હોય કે cot નું યાદ નથી રાખ્યું cot એટલે cos નું જે હશે એ જ થશે મતલબ cot 3x equals to 0 therefore we can say that 3x is equals to 2n plus 1 pi by 2 n belongs to z 2n plus 1 pi by 2 n belongs to z therefore we are getting x is equals to 2n plus 1 pi by 6 n belongs to z આ થઈ ગઈ તમારી સેટ ઓફ વેલ્યુઝ ઓફ x આ વેલ્યુ તમે આમાં મૂકો તો cot 3x 0 થાય છે x ની વેલ્યુ તમે આવી મૂકો એટલે cot 3x ની વેલ્યુ 0 થાય છે એટલે સેટિસ્ફાય કરે છે આ થઈ ગયા તમારા ટ્રિગ્નોમેટ્રિક ઇક્વેશન્સ ને રિલેટેડ એક્સ્ટ્રા ક્વેશ્ચન જે તમારી બુકમાં નથી હજુ પણ થોડાક એક્સ્ટ્રા ક્વેશ્ચન જોઈએ છે જે બુકમાં નથી જોયો Now we are going to study some more extra questions. થોડા હવે ટ્વિસ્ટ કરીને ચેન્જ કરીને ક્વેશ્ચન્સ જોઈએ
ધ્યાન રાખજો પેલું હમણાં જે યુનિટ સર્કલ જનરલ એંગલ્સ ઓફ વેસ્ટર્ને ડિસ્કસ કર્યું એ યુનિટ સર્કલની મારે જરૂર પડશે એટલે એ યુનિટ સર્કલ દિમાગમાં રાખજો હું હવે ફરીથી ડ્રો નથી કરતો એ યુનિટ સર્કલ ફરીથી ડ્રો નથી કરતો ધ્યાન રાખજો ક્લિયર સારું એને રિલેટેડ હવે ક્વેશ્ચન્સ જોઈ લઈએ કે there are many questions related to that unit circle क्वेश्चन लगभग 5 के 6 જેવા થાયલા 7 8 નંબર નો જે આવો એ નંબરિંગ આપું છું ઓકે 8 sin x minus 1 equals to 0 sin x minus 1 equals to 0 this is also trigonometric equation and the solution of trigonometric equations that means we have to find the values of x all possible values of x from these trigonometric equations અત્યાર સુધીના જે બી ક્વેશ્ચન્સ જોયા એમાં ચેન્જ કેવો હતો તો અત્યારે આગળના જે ક્વેશ્ચન્સ હતા એમાં આ x 1 આખો એંગલમાં આપેલો જો 2x 3 2x 1 આખું એંગલમાં આપેલું જ્યારે હવેના આ ક્વેશ્ચનમાં આ ખાલી x એંગલમાં છે 1 આખો સેપરેટ છે એટલે કે આ 1 કોન્સ્ટન્ટ જે સેપરેટ છે તો આ કેસમાં શું કરવાનું then you have to take sin x equals to 1 જે કોન્સ્ટન્ટ ટર્મ છે take the constant term on the right hand side constant term on the right hand side that means sin x equals to 1 અને હવે તમારે શું ફાઇન્ડ આઉટ કરવાનું find the all possible values of x now you have to find all possible values of x for which sin x equals to 1 જ્યાં sin x 1 થતું હોય એવા બધા જ એંગલ્સ લિસ્ટ આઉટ કરો એવા બધા જ એંગલ્સ ફાઇન્ડ આઉટ કરો where sin x equals to 1 અને હવે તમને ક્લિયર થશે કે sin x 1 ક્યાં થતું હશે sin x means y કોઓર્ડિનેટ અને y કોઓર્ડિનેટ 1 ઉપરના એંગલ્સ માટે થાય પોઝિટિવ y axis on the positive y axis therefore we can represent all the values of x where sin x equals to 1 like this x equals to અને ઉપરના એકલા જ એંગલ લખવાના છે બીજા કોઈ એંગલ્સ આવશે નહીં અને એ કેસમાં x is equals to યાદ કરો 4n plus 1 pi by 2 n belongs to z you can also write 4n minus 3 pi by 2 n belongs to z here તમે અહીંયા 4n minus 3 pi by 2 પણ લખી શકો છો ક્લિયર થયું તો મેં તમને શીખવાડેલું જનરલ એંગલ્સ એ યુઝ થશે જનરલ એંગલ્સ એ યુઝ થાય ક્લિયર sin x 1 ઉપર આવે અને એ કેસમાં આન્સર આવો જ એક ક્વેશ્ચન બીજો લઈએ cos x plus 1 equals to 0 cos x plus 1 equals to 0 અહીંયા x cos ના એંગલમાં છે x plus 1 આખું નથી તો આ કેસમાં પણ તમારે આ જ પ્રોસિજર એપ્લાય કરવાની you have to apply this procedure here so cos x equals to -1 you have to write all the possible values of x you have to write all the possible values of x where cos x equals to -1 cos x equals to -1 અને તમે cos x equals to -1 એટલે આ બાજુ -10 ત્યાં cos ની વેલ્યુ -1 મતલબ on the negative x axis therefore you have to write all the angles on negative x axis means 2n plus 1 pi n belongs to z you can also write 2n minus 1 pi n belongs to z -1 પણ લખી શકાય બીજું સોલ્યુશન સેટ એ લખવાનું રહી ગયું છે તો સોલ્યુશન સેટ આપણે લખી દઈશું therefore the solution set equals to all possible values of x such that x is equals to 4n plus 1 pi by 2 n belongs to z same here the solution set for this case equals to x such that x is equals to 2n
plus 1 pi n belongs to z. n belongs to z. Clear? चलो नेक्स्ट जो एक ट्विस्टेड क्वेश्चंस पर जाइए. नेक्स्ट क्वेश्चन છે 10 sin x plus 1 equals to 0. Sin x plus 1 equals to 0. See this question. In this question, the whole angle x plus 1 is the whole angle as our sin. Sin ની જોડે આખો એંગલ છે. આ કેસમાં x એંગલ માં છે. આ કેસમાં x plus 1 આખો એંગલ માં છે અને sin x plus 1 equals to 0. Then we can directly write x plus 1 equals to n pi. n belongs to z. याद करो sin theta equals to 0 and theta equals to n pi. n belongs to z and you have to make the subject x. Then we are getting n pi minus 1. n belongs to z. Therefore, your solution set equals to x such that x is equals to n pi minus 1. n belongs to z. n pi minus 1. n belongs to z. Next, 11th. Next, 11th question is here. Sin 2x minus 1 equals to 0. Sin 2x minus 1 equals to 0. આ કેસમાં પણ તમારે શું કરવાનું એ ક્લિયર હશે. આખો એંગલ છે મતલબ કે 2x minus 1 equals to n pi. n belongs to z. and 2x is equals to n pi plus 1. n belongs to z. Same way, x is equals to n pi plus 1 divided by 2. n belongs to z. Therefore, your solution set equals to x such that x is equals to n pi plus 1 divided by 2. n belongs to z. Suppose here 2x plus 1 હોય તો અહીંયા plus 1 આવે અને આને આ બાજુ લઈ જાઓ તો અહીંયા minus 1 થાય, અહીંયા પણ minus થાય અને અહીંયા પણ minus થાય. જો ચેન્જ કેટલો છે ક્લિયર થઈ ગયું. સારું, નેક્સ્ટ ક્વેશ્ચન છે 12 sin x plus 1 equals to 0. અહીંયા આખો એંગલ નથી. sin x plus 1 equals to 0 એટલે sin x એંગલ ખાલી x છે plus 1 અલગથી છે તો એને પેલી બાજુ લઈ જાઓ. that means sin x equals to minus 1. sin x equals to minus 1 and you have to find all the values of x where sin x equals to minus 1 જ્યાં તમારું sin x minus 1 થતું હોય. याद करो 0 -1 पॉइंट नीचे આવશે. નીચેના બધા જ એંગલ્સ તમારા આન્સરમાં આવશે. therefore you are getting the answer x is equals to 4n plus 3 pi by 2. n belongs to z. 4n plus 3 pi by 2. n belongs to z. Clear? Therefore your solution set can be written as solution set equals to 4n plus 3 pi by 2. n belongs to z. બહુ દિમાગ નથી લગાવવાનું છે. મેં તમને જેટલું કહું ને એટલું જ વિચારવાનું. સર આવું કરવાનું નહીં. કયો એંગલ સિલેક્ટ કરી એ પ્રમાણે કામ કરો અને પછી વિચારો. જેવું હું બોલું છું કે sin x -1 ક્યાં થાય તો એંગલ શોધી લો. જનરલ એંગલ્સ થી મળી જશે. નેક્સ્ટ થોડું ચેન્જ કરીને ક્વેશ્ચન ટ્વિસ્ટ કરીને લઈએ. cos 2x plus 1 equals to 0. cos 2x plus 1 equals to 0. Here angle is only 2x. तो पहला constant हमने ले जाओ right hand side. Therefore we are getting cos 2x equals to -1. जो bracket हो तो मेथड अलग છે અને bracket નથી તો મેથડ અલગ છે. cos 2x equals to -1. Therefore we can write cos 2x equals to -1 કઈ જગ્યાએ થાય? આ બાજુના બધા જ એંગલ્સ અને
બાજુના બધા જ એંગલ્સ ને શું લખાય જનરલ ફોર્મમાં 2x is equals to 2n plus 1 pi. Now you have to find the values of x, not 2x. 2x ની values નથી જોઈતી, x ની જોઈએ છે. x is equals to 2n plus 1 pi divided by 2. n belongs to z. Therefore, your solution set equals to x such that x is equals to 2n plus 1 pi by 2. n belongs to z. 2n plus 1 pi by 2. n belongs to z. Clear? તો આ રહ્યો તમારો 13th નંબરનો ક્વેશ્ચન. નેક્સ્ટ 14th એક્સટ્રા કરાવું છું. બુકમાં બધું નથી આપ્યું, બટ એમસીક્યુ બનાવીને પૂછી શકે છે. નેક્સ્ટ જોઈએ. The angle is sin 3x minus 1 equals to 0. Sin 3x minus 1 equals to 0. એંગલ માં ખાલી 3x છે, 1 સેપરેટ છે. પહેલા એને પેલી બાજુ લઈ જાઓ. Therefore we are getting sin 3x equals to 1 and find the values of 3x such that sin 3x equals to 1. क्या આવશે? ઉપરના બધા જ એંગલ્સ તો ये 3x. Therefore we can write 3x equals to ઉપરના એંગલ્સ ને જનરલ ફોર્મમાં 4n plus 3 pi by 2. n belongs to z અને તમારે x ને સબ્જેક્ટ બનાવવાનો. Therefore we are getting x is equals to 4n plus 3 pi by 6. n belongs to z. Therefore your final solution set equals to x such that x is equals to 4n plus 1 pi by 6. n belongs to z. 4n plus 1 pi by 6. n belongs to z. Next 15, 16 અને 17 ત્રણ ક્વેશ્ચન્સ તમને જાતે આપું છું. cos 2x minus 1 equals to 0. 16 sin 3x plus 2 equals to 0. and 17 cos 3x minus 1 equals to 0 plus 1. cos 3x plus 1 equals to 0. આ ત્રણ ક્વેશ્ચન્સ તમારે જાતે કરવાના છે, સેલ્ફ પ્રેક્ટિસમાં છે. તો આટલું તમે જાતે કરશો, બધું ક્લિયર થઈ જશે. આવડે એવું છે, કંઈ નવું નથી, બહુ અઘરું બી નથી. થોડુંક સમજીને લોજિકલી કામ કરશો તો ઈઝી લાગશે, બાકી તમને અઘરું લાગશે. તો સમજીને લોજિકલી કામ કરજો, કયા કેસમાં કેવું થાય એ. તો આજના વિડિયો આટલે સુધી રાખીએ છીએ. નેક્સ્ટ આપણે થોડુંક નવું અને આપણે ટેક્સ્ટ બુકનું જ જોઈશું. આપણે નવું ટેક્સ્ટ બુકના ક્વેશ્ચન્સ પર જતા રહીશું. આજના વિડિયોને એક લાઈક કોમેન્ટ કરી આગળ વધીએ. થેન્ક યુ વેરી મચ.